Hello, jungle ahi kena ase. Gahori dana uthabole. Gahori dana uthai kena jabo. Etu ase Keito village, Keito na kiba ase, pronunciation might be wrong. Keito village, under Keito village, Nichugu ase, Pochury la mati ase, moi la neighbor la titi la mati. Tai khan gahori dana uthabo koi kena yate ahishe, so driver toh moi ase. Kyo bhai? I'm the driver. If you need any help, I'll be there. I'm just joking. So today, we'll be collecting a big feed. Etu ase malik khan so, tai khan la lobole aishe. Etu ghor bi ahi kena mutut korishe ami bi, olop tu mutut korishe. So etu thaka la na loi kena jabole ase aji. Niche te bi ase de, hoile bi jungle ase. Bamboo koa toh banana toh borta ase. Afi, etu khan toh aro olabo toh. I don't know whether you can hear the bird, bulbul, singing a song. Etu duita bi dia jaise. Mon shanti ekta pai de. Ekta jungle te ahi kena chiria la awaz hunishe koile toh ki misa kobo. Bacha time te huni huni kena, it's been a long year. Bacha, chiria la awaz bi nahuni kena. Aru etu tu takhan la pastor la, Pochury Baptist Church Chumu la pastor la fishery ase. This is the fishery. That's my neighbor mom plucking papaya. Papaya is not happening here. Falling, falling is not happening. Today coming is na rasta very bad. Rasta was na very bad. Kachak, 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 kachak. I can hardly hear my voice. Even so, I was like a parrot. Aru etu sabi de, I think that's the cotton tree. Etu tu cotton tree ase, it won't be that visible. Tu chiria mari bole la tu eti ase, maria manu khan tu, hoile bi better not to kill any bird. Better not to shot any bird. Bulbul la awaz ekla huni ase. Tu mokhan la Ferrari, BMW, you name anything. That's our BMW, Ferrari, you name anything. Renault, etu ase. F1 race. Thar tu etu ase. Thar khushi pa khan tu Thar la gari tu etu ase. Manu khan tu collect kuri ase. Moi tu Yate banana ekta ase, etu bagi kena ase, mati jai kena jor kuri kena khai lobo. Tai khan pastor khan few days back ahishe, ahi kena jaishe tai khan. I think this banana is, I think, jungle wala, guti guti having, I think. So me is not seeing, plucking is me. Oh, having is na guti guti, no guti eating. But my very hungry eating. Little bit mitha. Sabi etu fishery tu na. Etu fishery tu manu puhi kena etu bhal para maintain kurise koile tu in a year, 1 lakh tu ene aram para pabole la ase poisa. Investment khan pura puri milai kena investment tu 30, 40,000, I mean profit 30, 40,000 tu aram para ahibo. Ami khan Naga manu khan tu etu khan eku kuribole najane, fishery te tu poisa bishi ase, moikhan etu najane karne ami khan tu dukh tu tate para pai de. Chukri khan, look at me. Me is very strong. Here is also cutting, cutting. But here is na rasta very padding. I falling down. Fishery te halile bi eku nohoi. Hoito, eni para bi etu khan mehen kuri kena de to. Alak jaga te to ami khan to Naga manu khan to eku najane. Ami bi girile to nohobo de. Iphale, iphale pathabi. Moi khini thakibo. Etu khan tokra, tokra jabi. Tukra tukra jabi mo chinibo. Ghor bi thake na ki kuri thake. Etu sai thakile toh ase. Imani kuribi. Hey, hey, hey. Mangso kiman lobo? Kiman kg? Kiman kg? You gotta focus on yourself, on your faith, on your dreams, on your mind, on your health, yeah. You gotta work, never tell, keep your head down, find what you love and excel, yeah. Push and pull and repel any hate, go create what you want, feel compelled, yeah. And once you finally get a taste of the race, you'll never look back once you felt that. Don't let somebody take your time and your worth, just focus on yourself first. Don't let somebody take your time and your worth, just focus on yourself first. Don't let somebody take your time and your worth, just focus on yourself first. Don't let somebody take your time and your worth, just focus on yourself first. Saman pura load hoise. Etia toh jabole ase. Driver, ready kuribi, jabo. Moi hi ase. Aru motor upper khan ase, upper ase, upper ase, upper. Bosti la morung khan. Konyak modern morung tu etu ase. Aro log drum case. Etu tu log drum etu ase. Moi bi mari sabo naki? Kinaka bi banaise ki jane etu khan. Mocha ekta banaise. Ajikali toh I don't know whether they are using this or not, but this is a log drum for the Konyak. And then that's the church. I don't know the village name, so let's go and see the name of this village. Aru etu tu takhan la bosti la church etu ase. Okay, this is under Dhansibahar, Dimapur. So Chen Village Baptist Fellowship, established in 2017. So it's 2022. It's 5 years. Etu ase Chen Village ase, under Dhansibahar ase. Na entrance etu ase. Aro bell maria la tu etu ase. Aro sabi etu kutta na moi la piche piche ghuri ase. Etu kutta kun la kutta ase ki jane, moi la piche piche ghuri ase. Kudu. Aro etu chukri sabi toh phul uthai ase. Aro phul bi kam nathaka la phul ase. Ghas tu etu ase, cotton tree ase. Cotton yate pra hi olai. Etu purana zamana la te toh etu cotton ghas, it was very important. But nowadays, due to the modernization of this world, etu toh cotton fiber hi cholai. Nylon khan etu ase. Praise the Lord. Phul bi etu ase, sabi toh. Hallelujah. Charu bi pali ase, ebi laga ghas bi pali ase, etu khan bishi pali. Bhal ase.